Governu promete sei hato'o montante proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020. PNSIC detein ema 60 resin tanba kazu droga. Austrália limita transferénsia médika ba refujiadu iha sentru detensaun Pasífiku. Benvindu ba Jornál Nasionál. Ministra Finansa interina informa governu sei hato'o montante Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020 ho númeru ki'ik. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha kuarta, loron 4 fulan Dezembru ne'e, fó fiar ba Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira, Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites, Ministru Transporte Komunikasaun José Agostinho da Silva, no Ministra Edukasaun Dulce de Jesus, atu haree fali proposta OJE 2020 ne'ebé governu dada hikas fali husi Parlamentu Nasionál. Ministra Finansas interina hateten iha posibilidade OJE 2020 sei hatún ba númeru ki'ik, maibé ministra ne'e la esplika detalle hatún to'o hira tanba sei iha faze revizaun. Membru oitavu governu ne'e esplika iha revizaun orsamentu ne'e governu sei hamenus husi kategoria despeza no bense servisu ne'ebé nia alokasaun orsamentu iha tinan 2020 hamutuk dolar amerikanu millaun 727, kompara ho tinan 2019 hamutuk dolar amerikanu millaun 472. Enkontru ida ohin ne'e buat seluk ida. Ne'e enkontru ida ohin ne'e, Ministériu Finansas ho Ministru Transporte, Ministra Edukasaun, ho señór Ministru Estadu Prezidénsia, husi Primeiru-Ministru para haree fila fali orsamentu. Ne'ebé maka sei hatún, com certeza, ne'e, se ita, orsida ita akompaña Parlamentu ninia rejimentu fó dalan para dada fali orsamentu, entaun governu dada i sei pondera paresér Komisaun C nian, ne'ebé maka karik sei afeta ba iha orsamentu ne'ebé mak sei hatama. Portantu, ami sei hatama fali orsamentu ne'ebé mak ho númeru ki'ik, ha'u seidauk bele dehan nia númeru, tanba ne'e tenke servisu hamutuk ho ministériu hotu-hotu. Se lae ha'u fó tiha númeru, depois sai fali oin seluk, ladún di'ak. Ne'ebé, tempu semana ne'e ami servisu, dia 13 mak sei hatama. Mas karik sei hatún iha parte ne'ebé, iha bens servisu ka ou? Bens servisus ne'e, com certeza, bens servisus, item sira ne'ebé maka ita haree, hanesan viagens estranjeirus, depois ida hanesan fundu de rezerva ne'e sei hasai hotu. Ho mós sira seluk ne'ebé mak ami haree dehan katak sei bele hatún, ami sei hatún para ita bele hatama fali orsamentu ida ne'ebé maka Bens servisu atuál. Tuir hotu-hotu nia rekomendasaun. Ya? Bens servisu atuál. Atuál ida tinan ne'e. Proposta. Se ida 2020 ne'e ita tau 700. 700 ne'e mós tanba iha projetu balu ke kontribui ba ida-ne'ebá, ida-ne'e ita kuandu elimina ne'e sei tun. Liuliu ida sosa ró ahi. Oitavu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak dada hikas proposta OJE 2020 husi Parlamentu Nasionál iha tersa loron 3 fulan Dezembru ne'e, wainhira bankada governu no opozisaun propoin dada proposta OJE 2020 tanba montante orsamentu ne'ebé boot, maibé ezekusaun ki'ik. Alende ne'e, bankada opozisaun mós konsidera la preenxe estrutura legál, konstitusionál no formál. Enkuantu Primeiru-Ministru promete sei hadi'a di'ak liután proposta OJE 2020 no sei submete hikas ba Parlamentu Nasionál iha loron 13 fulan Dezembru ne'e. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Ministra interina Sara Lobo Brites hateten ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 monu iha kategoria kapitál dezenvolvimentu. Maske oitavu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ezekuta ona Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 to'o ohin loron atinje ona pursentu 78,4. Maibé rezultadu ezekusaun orsamentu ne'e, Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites hateten, ezekusaun monu iha kapitál dezenvolvimentu tanba aprovizionamentu ministériu sira-nian ladún la'o lalais, nune'e mós progresu projetu sira mós ladún di'ak, nune'e governu labele hala'o pagamentu. Maske ezekusaun monu iha kapitál dezenvolvimentu, maibé Ministra Finansas interina ne'e haklaken, iha fulan Dezembru ne'e nia laran governu sei servisu maka'as hodi bele ezekuta orsamentu ne'e to'o 85%. Ha'u seidauk haree, mas horikalan 70%, ninia cash. Ninia cash ho obrigasoens por volta 70 e tal, 78 mak ne'e ka. Maibé ita sei iha fulan Dezembru, ne'e? Ita sei iha fulan Dezembru, ezekusaun sei loroloron nia sei sa'e, sa'e neineik, mas nia sei iha progresu. I ita-nia kálkulu to'o Dezembru, ninia range ne'e mais ou menos 80 to'o 83, 85%. Portantu, ne'e másimu ohin governu sei ezekuta. Ezekusaun monu mak kapitál dezenvolvimentu. Infraestrutura sira-ne'e, projetu fíziku sira-ne'e, ne'e ezekusaun ki'ik, inklui projetus ne'ebé mak finansia husi empréstimu, ezekusaun ki'ik. De restu ne'e ita asegura katak to'o fim de Dezembru ne'e sei ezekuta. Ministériu sira ne'ebé maka responsabiliza ba iha kapitál dezenvolvimentu ka fundu infraestrutura, sira iha informasaun di'ak liu, maibé em geral ita bele haree prosesus balu hanesan aprovizionamentu ne'e lori tempu. Depois iha mós kestoens sira hanesan daudaun be indemnizasaun ba iha rai ka, hanesan estradas ka, ne'e indemnizasaun ba rai ne'e mós dala ruma lori tempu. Iha mós difikuldade husi kompañia sira ne'ebé maka kaer projetu ne'e, nia progresu mós dala ruma, tanba progresu iha mak ita bele selu, progresu la iha ita labele selu. Kona-ba membru governu ne'ebé inkompletu, Ministra Finansas hateten wainhira membru governu kompletu ona, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu mós sei la'o di'ak liután. Tuir portál Transparénsia Timor-Leste nian, OJE tinan 2019 hamutuk dolar amerikanu biliaun 1.482. Enkuantu tuir bankada opozisaun Fretilin, iha tersa-feira loron 3 fulan Dezembru ne'e deklara iha Parlamentu Nasionál katak, OJE tinan 2019, governu foin ezekuta 60,7%. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Bankada governu la defende proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020 iha Parlamentu Nasionál, tanba iha relatóriu paresér Komisaun C indísius no artigu balun inkonstitusionál. Oitavu Governu Konstitusionál esforsu maka'as no aprezenta ona proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020 iha Parlamentu Nasionál. Maibé iha debate faze jeneralidade, deputadu bankada opozisaun apoia governu obriga governu tenke dada hikas proposta OJE, tanba konsidera proposta OJE la tuir estrutura legál no inkonstitusionál. Maski nune'e, tuir sistema normál, bankada apoia governu iha responsabilidade boot atu defende ninia governu nia programa no orsamentu. Maibé infelizmente, iha oitavu governu ne'e, bankada apoia governu hamutuk fali ho bankada opozisaun hodi kontra no kritika governu. Vise-xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, deklara, bankada governu la defende proposta OJE iha Parlamentu, tanba relatóriu paresér Komisaun C hatudu iha indísius no artigu balun inkonstitusionál. Ha'u hanoin atu hetan resposta ba ida-ne'e, ita-boot sira bele asesu kedas de'it ba relatóriu paresér husi komisaun sira, hosi, no mós ne'e mós hosi Komisaun C, buat hotu-hotu respostas klaru iha ne'ebá, tanba liuhusi audiénsias públika, deputadu sira hala'o sira-nia knaar nu'udar órgaun fiskalizadór ninian, ne'ebé haree katak iha ne'ebá, hanesan bloku AMP ninia governu rasik presiza mós hatete buat ne'ebé ba iha ne'ebá para se ka iha tempu para governu atu hadi'a, fó tempu ba atu hadi'a, ida-ne'e, ne'ebé, ida-ne'e. Proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020 ho montante biliaun 1.950, governu haruka ba Parlamentu Nasionál iha loron 15 fulan Outubru tinan ne'e. Enkuantu Parlamentu halo debate iha jeneralidade durante loron rua, hahú husi loron 2 to'o loron 3 fulan ne'e. Maibé ikus mai governu tenke retira proposta OJE no sei submete fali ba Parlamentu iha loron 13 fulan ne'e. Celestina Teles, Elo Gaio, GMN. Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Renan Timur hateten, krime kontinua mosu labele fó sala ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Lere Anan Timur afirma, situasaun sira-ne'e kontinua mosu iha rai-laran, tanba krime ne'e organizadu ka kria husi grupu arte marsiais, maibé tenke diminui ninia grau krime ne'ebé mak akontese. Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo, kuarta-feira ne'e. Ita temi arte marsiais, mas ha'u dehan katak grupu organizadu, krime organizadu. Se ita ko'alia kona-ba arte marsiais ka, ou krime sira ne'ebé komete Timor ne'e, ne'e normál, ne'e ita halo oinsá mós ne'e mosu nafatin, ita labele fó sala ba polísia. Ne'e ne'ebé de'it. Mas ita bele prevene, bele diminui ninia grau de densidade ba kona-ba krime sira-ne'e ne'e. Aleinde ne'e, Lere husu ba governu atu realiza kompromisu polítika eleitorál ne'ebé promesa hela ba grupu arte marsiais sira atu reativa hikas atividade arte marsiais. Agora ita-nia governu tenke kumpre nia promesa ne'ebé ke uluk halo iha kampaña kala. Dehan katak ami kuandu ba ukun ne'e, ami organiza arte marsiais. Mas até agora ne'e ita bele dehan ita-nia juventude abandonadu. Ida-idak la'o ninia be, ne'e halo problema oioin, ita hotu-hotu dun ba arte marsiais. Ke ita la hatene, arte marsiais ou krime organizadu ne'e. Primeiru tenke organiza para ita bele kontrola, governu bele kontrola. Hanesan instituisoens Estadu ninian. F-FDTL, ema organiza, ne'e instituisaun militár ida ke kontroladu, ke organizadu. Só kuandu organiza ita kontrola, ne'e mak hanoin katak governu haree took, halo oinsá para ita bele kontrola ita-nia arte marsiais sira-ne'e. Se, por ezemplu, balu ke rekoñesidu, por ezemplu, taekwondo, kempo, boxe, ne'ebá ne'e kontroladu. I halo kompetisaun nasionál, internasionál. Hanesan atividade desportiva ida. Eis-gerrilleiru ne'e mós iha esperansa sei halo sensibilizasaun ba juventude sira hodi manán konsiénsia, tanba Timor-Leste atu la'o ba oin tenke mantein estabilidade, tanba ho estabilidade nasaun ne'e bele la'o ba oin no hetan dezenvolvimentu. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur informa, sei aumenta formuláriu rekrutamentu ba munisípiu 11, inklui RAEOA. Lere Anan Timur hateten, tuir informasaun balu ne'ebé nia simu, iha suku balu ninia juventude to'o rihun 10 resin, maibé formuláriu ne'ebé mak Komandu F-FDTL fahe la to'o, nune'e kria problema ba juventude sira ne'ebé hakarak hetan formuláriu refere. Tanba ne'e tuir planu, Lere sei aumenta tan formuláriu rekrutamentu Forsas Armadas foun ba kada suku sira iha munisípiu 11, inklui RAEOA. Úniku munisípiu Dili mak la aumenta, tanba Komandu F-FDTL sei fahe formuláriu iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada. Ha'u haree ona, ha'u sei aumenta formuláriu ba suku sira-ne'e, suku sira-ne'e, Dili ne'e la aumenta ida. Dili imi hakarak bá simu iha kuartél. Porque konfuzaun boot ne'e Dili. Entaun Dili bá simu iha kuartél, ne'e sei loke para Dili laran joven sira-ne'e bá simu ne'ebá. Simu ne'ebá. Mas dala ruma antes, atu bá simu de'it balu lakon tiha ona. Tanba tatuajen ne'e. Entaun sira ke orsida kalan sira. Forsa foun ne'e, komisaun organizadora distribui ona ba kada suku Timor laran hamutuk Lívio, GMN. Vise-Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Falur Rate Laek, promete sei foti medidas hasoru membru Polísia Militár bainhira prosesu investigasaun deskobre sala. Falur Rate Laek hato'o lia hirak ne'e relasiona ho kazu baku malu entre membru Polísia Militár ho Batallaun Orden Públika iha Bekusi loron 2 fulan Novembru tinan ne'e. Falur hateten kazu ne'e agora daudaun sei iha ekipa seksaun Justisa F-FDTL hodi hala'o investigasaun no nia rezultadu seidauk iha. Maibé bainhira iha prosesu investigasaun hatudu Polísia Militár sala, Komandu F-FDTL sei foti medida forte hasoru membru Polísia Militár ne'e. Ne'e iha be diretiva komandu, diretiva konjunta komandu na'in-rua ninian ne'e ka, iha time ida, grupu ida sira be, saida, jurista sira-ne'e iha grupu ida ne'ebá, ne'ebé sira halo investigasaun, prosesu la'o hela ne'e, depois mak sira sei, saida para depois komandu hola desizaun. Prosesu agora halo hela investigasaun nia laran, sira halo estuda levantamentu, parte rona hotu tiha lai, depois sira fó sira-nia paresér mai komandu, depois mak komandu hola desizaun. Foti desizaun tuir regra, se nia sala tuir halo punisaun administrativa, tuir regra ne'ebé iha, la'ós naran be foti arbítru de'it ne'e kala, tuir justisa ne'e. Iha Departamentu Seksaun Justisa ne'ebá, hola desizaun administrativa tuir be regulamentu ne'ebé iha. Antes ne'e, Komandante Unidade Espesiál Polísia Superintendente Xefe Afonso dos Santos hakarak rezolve problema ne'e, maibé ne'e la'ós nia kompeténsia, tanba ne'e kompeténsia Komandu F-FDTL ho Komandu PNTL. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN. Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál detein ema na'in-60 resin ne'ebé envolve iha kazu droga. Lia hirak ne'e hato'o husi membru Unidade Narkótika Polísia Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, Ajente Xefe Gastão Piedade, kuarta loron 4 fulan ne'e, hafoin disemina informasaun ba funsionáriu Telkomcel sira iha Terra Santa Comoro kona-ba oinsá halo prevensaun ba droga. Gastão hateten husi kazu droga ne'ebé mak envolve ema 67 ne'e, inklui sidadaun timoroan iha ema na'in 31, sira seluk sidadaun estranjeiru hanesan Austrália, Estadus Unidus Amérika no Indonézia. Kazu totál ne'e mak 67 kazu, 67 kazu, maibé ne'e mós kompostu husi ema hotu. Ema hotu. Sidadaun timoroan ne'e mak 31 pessoas, Austrália ida, United States ida, restu ne'e sidadaun Indonézia. Balu ita deporta fila ona, balu agora daudaun iha prizaun. Balu ita, tribunál aplika medida koasaun, mak hanesan TIR, termos de identidade rezidénsia. Suspeitu sira-ne'e PNSIK detein tanba halo transasaun inklui konsumu droga ho tipu marijuana, ekstasi, sabu-sabu. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Pesoál saúde na'in-rua ne'ebé deskonfia lori sai moruk husi Hospital Nasionál Guido Valadares submete ona ba Ministériu Públiku. Rezultadu investigasaun ne'ebé Hospital Nasionál Guido Valadares hala'o ba pesoál saúde na'in-rua ne'ebé deskonfia lori sai ai-moruk husi Hospital Nasionál hatudu katak iha duni indikasaun irregularidade ne'ebé pesoál saúde na'in-rua ne'e komete. Tanba ne'e Hospital Nasionál Guido Valadares submete ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir dalan legál. Vise-Ministru Saúde ba Dezenvolvimentu Estratéjiku Saúde, atuál Ministru Saúde interinu Bonifácio Makuli dos Reis, hato'o kestaun ne'e hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Prosesu investigasaun kona-ba pesoál saúde na'in-rua ne'ebé mak lori ai-moruk sai husi Hospital Nasionál Guido Valadares, iha ona indikasaun, sira rekoñese duni, i sira rekoñese lai, sira mós fó, sei iha investigasaun hatudu katak sira iha nega, sira halo, mas iha indikasaun loloos katak sira komete duni, tanba ne'e maka prosesu ne'e hein loron ida tan ka rua hanesan ne'e bele submete ona ba tribunál. Ha'u-nia la loos karik. Tuir informasaun ne'e rumores ne'e, rumores ne'ebé maka sirkula. Mas membru governu ida seidauk fó orientasaun para atu bele lori ai-moruk sai husi instituisaun ida. Ke ita-nia polítika ne'e oinsá atu bele garante ai-moruk, garante buat hotu hodi bele nune'e bele fó atendimentu ba ita-nia komunidade. Se realidade karik sansaun saida ba Primeiru-Ministru? Sin, se na realidade maka komete duni krime irregularidade, sansaun ne'e tenke forte ba pesoál refere. Bonifácio promete Ministériu Saúde sei foti sansaun hasoru pesoál saúde na'in-rua ne'e hafoin prosesu justisa sira la'o. Kona-ba informasaun ne'ebé sirkula iha públiku katak deskonfia pesoál saúde na'in-rua ne'e hetan orientasaun husi Vise-Ministra Saúde, Ministru Saúde interinu Bonifácio Makuli rejeita no konsidera hanesan informasaun falsa. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Baze ekonomia Timor-Leste la'ós mina-rai, maibé agrikultura, tanba ne'e presiza dezenvolve di'ak liután setór agrikultura. Koordenadór Jerál Institutu Estadu Diplomata Aurélio Guterres informa asuntu ne'e hafoin partisipa semináriu trilaterál Timor-Leste, Koreia ho Indonézia iha Praia dos Coqueiros, Dili. Eis-Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun iha sétimu governu ne'e hateten, presiza kria planu ida ne'ebé di'ak hodi dezenvolve setór agrikultura, nune'e labele depende de'it ba mina-rai. Timor-Leste atu dezenvolve nia an, em partikulár nia ekonomia, presiza nia valores rasik, bazeia ba nia valores rasik. Ita labele kopia buat hotu-hotu mai husi rai-liur ne'e. Ne'e hanesan ohin sira hatete ne'e. Hanesan, por ezemplu, profesór husi Indonézia hatete katak iha 2008, wainhira sira enfrenta krize ekonómika, ne'e hanesan ezemplu ida ba sira, porque baze ekonomia Indonézia nian kan agrikultura. Agora ita Timor mós ita-nia baze ne'e, saida, ita-nia baze ekonomia agrikultura ne'e, ita presiza, hanesan peritu sira hatete, ita presiza haree took, define loloos ita-nia baze ekonomia ne'e, saida ne'e para ita bele dezenvolve ita-nia rai ne'e halo di'ak, liuliu iha parte ekonomia nian. Porque por enkuantu ita depende ba ekonomia petrolífera ne'e, gás no petróleu ne'e. Agora ba oin tenke ser, ita espera katak husi ita-nia polítika dezenvolvimentu nasionál bele tau atensaun uitoan ba iha parte ne'e, tanba ida-ne'e mak sai hanesan ita-nia baze ekonomia. Ekonomista Indonézia Parhimpunan Simatupang hateten, tuir loloos governu tenke sosa povu nia produtu lokál, hodi nune'e osan bele sirkula iha komunidade nia leet. Pemerintah harus memberikan sarana bagaimana masyarakat bisa menjual hasil pertaniannya. Karena mungkin banyak hasil pertanian dari masyarakat yang tidak bisa dijual gitu, karena tidak mengetahui di mana market akan dijual. Jadi peran pemerintah sangat penting dalam hal ini. Maibé atu dezenvolve setór agrikultura ne'e ho di'ak, governu asume papél ida ne'ebé importante. Partisipa iha serimónia ne'e, partisipante sira mai husi instituisaun Estadu, setór privadu, no mós entidade sira seluk. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN. CEO Telkomcel Timor-Leste, Yogi Rizky M. Bahar, husu funsionáriu Telkomcel atu hadook an husi droga. Maka akan tidak hanya membahayakan keluarga maupun pekerjaannya juga. Bahkan kita akan ada inisiatif tes urin juga nanti ketika ada karyawan baru Telkomcel masuk ke, apa, menjadi karyawan Telkomcel. Ini supaya kita preventif terhadap narkoba. Karena kalau kita lihat berita di Indonesia, itu sampai SMP bahkan gitu ya. Jadi tidak hanya mahasiswa aja yang udah menggunakan narkoba, bahkan SMA, SMP itu udah ada yang menggunakan narkoba. Dan kami tidak Asosiasaun Tani Konsumidores apela ba sidadaun hotu atu tau atensaun ba hahán no bebidas ne'ebé sosa iha loja molok konsumu. Asosiasaun Tani Konsumidores hanesan advokasia ba konsumidores sira iha Timor-Leste iha misaun importante atu fahe informasaun ba kualidade sasán sira-nian, protesaun ba moris, ijiene, saúde no seguransa wainhira hola ai-han. Tanba ne'e asosiasaun ne'e apela ba sidadaun hotu iha Timor laran atu fó atensaun másimu ba hahán no bebida sira ne'ebé hola iha merkadu no loja sira antes atu konsumu. Apela ba konsumidór sira atu, primeiru, kuandu bá halo kompras ka sosa sasán karik, tenke haree sasán ninia validade, ninia prazu, ninia folin korresponde ho ninia publisidade sira ka lae. I apela mós konsumu ne'ebé moderadu, liuliu hanesan bebidas alkoólikas sira, apela mós ba konsumu ne'ebé kontribui ba meiu ambiente. Bornal ruma ka bá para sosa em vez de bá uza plástiku. Kestaun sira mak ami apela ba konsumidór sira. Aleinde ne'e, Juvencio Amaral hanesan jurista iha asosiasaun ne'e, husu ba konsumidores hotu labele ta'uk hodi hato'o keixa ba asosiasaun ne'e, bainhira identifika hahán no bebidas ne'ebé liu ona prazu. Nia lei-inan, ita-nia Magna Carta de 2002, iha artigu 53, nia garante direitu dos consumidores. Primeiru, qualidade dos bens e serviços consumíveis. Segundu, acesso à informação verdadeira. Terceiro, proteção da saúde, da segurança. Quarto, interesses económicos. E por último, aliás, cinco, reparação de danos. Ora, ko'alia kona-ba produtu ema rotulajen, ou rotulajen ne'ebé ke kompoin iha produtus, ita iha artigu 9º no artigu 10º, iha referida lei número 8 2016. Ne'ebé nia, em forma resumo, katak iha rotulajen tenke ho lian ofisiál. Nesse caso, estou me referindo ao artigo 13 da nossa Constituição, número 1, que o tetun e o português são línguas oficiais de Timor-Leste. Ami apela ba maluk sira hotu, maluk konsumidór sira hotu. Afinal das contas, ita hotu konsumidores. Se iha evidénsia ruma, se iha problema ruma relasiona ho konsumu, lalika ta'uk, hakat mai ami-nia fatin, hamutuk ita bele halo reivindikasaun, halo presaun ba entidades reguladoras ne'ebé. Tuir planu iha fulan ne'e, Asosiasaun Tani Konsumidores sei tun direta hodi halo sosializasaun ba komunidade sira atu nune'e konsumidores sira iha ona informasaun wainhira atu konsumu hahán no bebida sira ne'ebé hola iha loja no supermerkadu sira. Aniceto Leite, GMN. Embaixada Timor-Leste Filipina hamutuk ho timoroan sira selebra loron 12 de Novembru no loron proklamasaun independénsia ba dala 44 iha Filipina. Embaixadór Timor-Leste iha Filipina, José Gaspar Piedade hateten, selebrasaun ne'e atu fó hanoin ba timoroan sira ne'ebé hela iha estranjeiru kona-ba prosesu luta armada Timor-Leste nian hodi hetan ukun rasik an. Nune'e jerasaun foun sira labele haluha loron istóriku Timor nian maske sira hela iha estranjeiru. Fó hanoin mós luta armada ne'ebé ke naruk i duradouru durante 24 anos de rezisténsia de luta armada iha Timor, fó hanoin mós ba sira. I nune'e mós reestruturasaun, tenke fó hanoin mós ba sira kona-ba reestruturasaun da luta armada ne'ebé mak momentu ne'ebá ne'e Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão tenta, portantu, hadi'a fila fali, reestrutura fila fali be luta armada ida-ne'e. I nune'e mós prosesu ne'e la'o to'o mosu 12 de novembro de 1991, ne'ebé maka forsas invazoras sira, portantu, impoin hodi halo masakre sanguíniu i envergonhoza iha semitériu Santa Cruz. I presizamente sira-nia papél importantísimu ne'ebé ke agora sira hala'o iha Filipinas nian laran, estuda, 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 para depois bele sai bons dirijentes hodi serví povu, serví nasaun Timor-Leste nian. Ida-ne'e mais ou menus, portantu, konteúdu ba iha ita-nia komemorasaun ba 28 de novembro, ne'ebé ke ita komemora 44 anos da proklamasaun unilaterál da independénsia iha Manila, Filipinas. Komemorasaun ne'e prenxe ho atividade misa ne'ebé prezide husi Amu Hermenegildo de Deus, husi Kongregasaun Projo. Tema ba komemorasaun ne'e hodi hanoin hikas loron 12 de novembru no 28 de novembru, hamutuk ho estudante no komunidade timoroan ne'ebé hela iha Filipina. Clementino Maia, GMN. Diresaun Nasionál ba Alterasaun Klimátika realiza workshop hodi fahe informasaun kona-ba atu identifika mandamentu Kigali hodi kontrola gases hidrofluorokarbonu nu'udar gás estufa. Iha tinan hirak liubá, Timor-Leste ratifika ona Convenção de Viena ho nia Protocolo de Montreal ba kontrolu de substánsia ne'ebé bele hamihis kamada de ozonu. Nune'e mós oras ne'e daudaun prepara an atu ratifika amandamentu Kigali ne'ebé sei kontrola gazes hidrofluorkarbonu nu'udar gás de estufa iha tinan balun mai. Tanba ne'e, Sekretaria Estadu Ambiente liuhusi Diresaun Nasionál ba Alterasaun Klimátika realiza workshop ida ho objetivu fahe informasaun ba ministériu relevante sira no ba kompañia sira ne'ebé halo instalasaun ho reparasaun ba ar kondisionadu, jeleira, no mós kompañia importadór sira, atu hatene kle'an liután kona-ba vantajen no dezvantajen husi ratifikasaun ne'e. Ita sei ratifika amandamentu Kigali iha tempu badak, tuir señór Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente nia komitmentu. Hanesan ema tékniku, ita prepara asuntu tékniku ne'ebé relasaun ba ratifikasaun ida-ne'e. I vantajen, wainhira ita ratifika amandamentu Kigali, ita sei hetan asisténsia tékniku, finansa, para bele halo atividade iha ita-nia rai-laran no iha estranjeiru, ba liuliu ba kapasitasaun ba ita-nia maluk sira ne'ebé servisu iha área fronteira, hanesan autoridade aduaneiru. No mós ba ita-nia kolega tékniku sira ne'ebé hala'o servisu hanesan instalasaun no reparasaun ka hadi'a jeleira iha Timor-Leste. Nia dezvantajen maka ita sei redús uza gás HFC. Gás HFC ne'e hanesan hidrofluorokarbon, i nia ne'e high, balu high global warming potential ka gases de estufa, i se ita uza barak liu iha Timor, no liuliu iha mundu, sei halo ne'e manas liután. Hidrofluorokarbonetus kria sai hanesan alternativu ida atu substitui hidroklorofluorkarbonetus tanba gazes refrijerasaun kontendu husi hidrojéniu, fluór no karbonu, atu nune'e labele destroi kamada de ozonu atmosfera nian. Aniceto Lete, GMN. Timor-Leste seidauk bele sai membru ASEAN, tanba ekonomia rai-laran sei la'o hakdasak. Asuntu ne'e fó sai husi peritus ekonomia husi Indonézia, Parhimpunan Simatupang, hafoin sai oradór iha semináriu kona-ba dezenvolvimentu ekonomia ne'ebé la'o iha ASEAN, ne'ebé realiza husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun iha Praia dos Coqueiros, Dili. Tuir parhimpunan nia observasaun, Timor-Leste presiza hadi'a nia ekonomia rai-laran ne'ebé la'o hakdasak hela. Aleinde ne'e, populasaun Timor-Leste barak mós mak sei moris kiak, nune'e presiza tempu ba Timor atu adere ba ASEAN. Beberapa hal penting yang menjadi catatan kepada Timor Leste adalah, pertama, GDP kita masih 1,6% dengan tingkat kemiskinan yang sangat rendah, ulangi, yang sangat tinggi. Dari 156, 162, kita di urutan 152. Ini menjadi tantangan yang berat buat Timor Leste. Secara performance ekonomi, dengan kurang lebih 17 tahun sejak tahun 2002, ekonomi Timor Leste masih belum bisa memberikan efek multiplier yang signifikan terhadap daya beli masyarakat. Karena upah minimum pun masih sangat rendah, sekitar 111 US dollar, atau 50 sen per harinya. Timor Leste masih butuh jangka panjang. Kita lihat pembangunan Singapura butuh 100 tahun, Amerika Serikat butuh 100 tahun, Indonesia pun masih belajar sampai sekarang. Timor Leste yang baru 17 tahun, saya pikir dalam 10 tahun ke depan. Diretora Jerál ba ASEAN, Milena Rangel, informa, Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun liuhusi Diresaun Jerál Asuntu ASEAN sei halo koordenasaun ho liña ministeriál hodi hadi'a atividade ekonomia iha rai-laran. Iha mós enkontru ida ho kolega sira ne'ebé mai husi liñas ministeriais, liuliu mai husi ministériu relevante ne'ebé korresponde liu ba atividade ekonómika nian, ne'ebé iha ne'ebá grupu tékniku sira-ne'e haree ko'alia ho oradór husi Koreia nian, oinsá mak atu haree free trade agreements ne'ebé ke Koreia iha i oinsá ita atu bele haree asuntu sira-ne'e ba aban-bainrua karik ita iha ona oportunidade atu elabora liután i Koreia sira fó mais ou menos esplikasaun ba ita. Koordenadór Jerál ba Institutu Estadu Diplomata Aurélio Guterres hatete, governu tenke hadi'a nia polítika hodi bele dada investór mai Timor-Leste, hodi bele loke kampu traballu ba timoroan sira, nune'e bele hadi'a ekonomia iha rai-laran. Ba oin ne'e Timor bele hanoin oinsá mak bele dada investimentu boot sira-ne'e mai iha ita-nia rain para bele ajuda mós responde ba kestoens loke kampu de traballu, nune'e tanba iha ita-nia rain mós ita bele dehan katak joven barak, kampu de traballu mós sai hanesan dezafiu boot ida ba ita. Antes ne'e, Embaixada Indonézia iha Timor-Leste no MNEK bolu ona peritus balun husi Indonézia hodi fahe esperiénsia ba diretór jerál no nasionál husi instituisaun Estadu, inklui estudante universitáriu sira, kona-ba oinsá preparasaun Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN. Deputadu opozisaun iha Parlamentu Nasionál konsidera kredibilidade lideransa sai fo'er no folin-laek, tanba polítika ne'ebé nakonu ho diverjénsia no polémika. Asuntu ne'e hato'o husi deputadu bankada PD Adriano do Nascimento iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu iha faze jeneralidade ba loron daruak nian, tersa loron 3 fulan ne'e. Adriano konsidera lideransa sira falla atu haketak interese Estadu no partidaria, tanba ne'e diverjénsia polítika ne'e hamoris fini intoleránsia polítika, hodi ignora diálogu atu konsentra polítika ba interese nasionál. Polítika pasada nakonu ho diverjénsia no polémika polítika entre líder polítiku sira, nune'e hamonu povu no nasaun iha impase polítiku ne'ebé naruk no kle'an. Tanba ne'e mak kredibilidade líder no lideransa nasaun nian sai fo'er no folin-laek iha povu Timor-Leste no komunidade internasionál nia oin. Tanba ne'e, liuhusi biban ida-ne'e ha'u tatoli ha'u-nia orgullu pesoál no fó korajen nafatin ba Señór Primeiru-Ministru Jenerál Taur Matan Ruak, ho Señór Prezidente da Repúblika Doutór Lú-Olo, ne'ebé haka'as an nafatin hodi tau interese Estadu aas liu interese ema ida-idak nian. De faktu, prosesu governasaun da nasaun iha lideransa Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak no Prezidente da Repúblika Doutór Lú-Olo todan atu tane no susar atu hakat liu obstákulu polítiku ne'ebé kruél no intolerante iha nia natureza. Atu justifika ha'u-nia konkluzaun ne'e maka ha'u hatuur atus polítiku tolu hodi fundamenta. Ida, líder polítiku sira falla haketak interese nasionál no interese partidária iha polítika diplomasia internasionál. Basá, polítiku sira iha Parlamentu Nasionál blokeia Prezidente da Repúblika dala hitu tuir malu atu halo vizita de Estadu hodi halo diplomasia de alto nível, nune'e bele hametin relasaun estratéjika ho nasaun seluk. Rua, diverjénsia no polémika polítika ne'e hamoris daudaun fini intoleránsia polítika, hodi ignora diálogu no konsertasaun polítika ba kestaun interese nasionál. Tolu, CNRT, PLP no KHUNTO Forma ona governu besik tinan rua. Infelizmente, estrutura governu seidauk kompletu to'o agora. Aat liután, ministériu hirak ne'ebé governu AMP kria no seidauk iha nia ministru, diariamente lideradu hosi asesór ida, ne'ebé sempre interfere burokrasia Estadu, hodi manda diretór sira, xefe departamentu no funsionáriu sira, maske asesór hirak ne'e nia kompeténsia la hatuur iha lei orgánika governu nian. Deputadu ne'e mós sujere atu promove diálogu entre partidu polítiku sira, atu nune'e bele tau konsentrasaun liu ba interese povu nian. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Bankada Fretilin husu ba governasaun AMP atu halo diagnóstiku ba problema sira no identifika dezafius hafoin define polítika prioridades. Asuntu ne'e rekomenda husi xefe bankada Fretilin, deputadu Aniceto Guterres, iha nia intervensaun durante diskusaun Orsamentu Jerál Estadu iha faze jeneralidade ba loron daruak, tersa loron 3 fulan ne'e. Deputadu opozisaun ne'e mós kestiona governasaun AMP ne'ebé kontinua dependénsia ba reseitas petrolíferu. Tanba ne'e xefe bankada Fretilin ne'e husu governasaun AMP atu atrai investidór sira hodi halo investimentu, nune'e bele loke kampu traballu ba timoroan sira ne'ebé sei dezempregu. Señór Primeiru-Ministru, de faktu ita-nia ekonomia kuaze depende totál ba reseitas petrolíferas. Tanba reseitas doméstikas ne'e, to'o atu selu funsionárius públikus de'it mós la to'o. Tinan-tinan hasai osan barak husi fundu minerais, hodi finansia programa dezenvolvimentu. Maibé reseitas domésitikas uitoan liu no tinan-tinan sa'e neineik loos. To'o ohin loron, seidauk iha polítika no lejizlasaun fiskál ruma husi governu anteriór sira, ne'ebé permite aselerasaun no kaptasaun boot liu reseitas doméstikas. Reforma fiskál ne'ebé governu anteriór hahú tiha ona, agora la la'o, paradu tiha ona. Husi própriu oitavu governu, ita seidauk haree medidas polítikas klaras kona-ba dezafiu ida-ne'e. Atu hasoru dezafiu ida-ne'e. Fundu minerais ne'ebé ita depende ba ne'e, miis ba daudaun. Durante tinan ualu ikus ne'e, ita halo ona levantamentu husi fundu ne'e. Levantamentu sira-ne'e halo sein kuidadu no rigór iha kuantifikasaun. Aliás, análize kustu-benefísiu ba relatóriu no justifikasaun levantamentu, tuir saida maka lei fundu petrolíferu haruka. Investimentu privadu atu kria kampu de traballu mukit loos. Ita la iha kondisoens natoon atu atrai investimentu privadu husi rai-liur. Tanbasá, hetok riskus de investimentu iha Timor-Leste boot tebes. Ne'e tanba kualidade rekursus umanus la di'ak, ne'ebé hatudu husi Timor-Leste nia índise dezenvolvimentu umanu. Timor-Leste iha de'it 0,43% menus liu iha rejiaun Sudeste Aziátiku. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak konkorda ho intervensaun deputadu sira. Nune'e xefe governu sei haree fali polítika oitavu governu atu bele dezenvolve di'ak liu setór ekonómika, hodi bele asegura sustentabilidade ekonomia rai-laran. Medida saida mak ita halo no hadi'a para ita inverte situasaun ida-ne'e? Ohin nai deputadu sira ko'alia kona-ba governu sira kotuk ninia atividades. Ha'u hanoin importante liu ba ita la'ós ona haree de'it sira-nia sala. Mas liuliu ita extrai lições, ida-ne'e mak ha'u hanoin importante liu. Por um lado, ita valoriza konkista sira ne'ebé iha, mas por outro lado, ita extrai lições para que ne'e ba oin ita aprende, saida mak ita aprende para atu hadi'a ba oin. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante liu. Iha fatin hanesan, deputada bankada CNRT, Fernanda Lay hateten ema hotu presiza rekoñese mudansa uitoan ne'ebé governu halo ona, hanesan eletrisidade, estrada no seluk tan, maske seidauk konsege atinje to'o 100%. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. PNTL munisípiu Aileu prende motorista tanba dokumentus inválidu. Membru Polísia Munisípiu Aileu liuhusi pasa revista tersa loron 3 fulan ne'e, konsege prende motorizadu 10 resin ne'ebé mak nia dokumentu inválidu. Komandante Operasaun PNTL Munisípiu Aileu, Inspetór Xefe Delfim da Silva hateten, motorizada ne'ebé mak prende ona tenke multa tuir regras ne'ebé estabelese ona, hafoin polísia bele entrega fali motór hirak ne'e. Iha rezultadu checkpoint ida agora daudaun, hahú ohin dadeer to'o mai agora ita kaptura ona motór 11. Motór 10 maka sira-nia dokumentus mate. Ninia infrasaun ne'e katak sira tenke multa. tuir ita-nia lei ne'ebé maka iha. Segundu, ida seluk, ninian dokumentus iha maibé mate no mós la lori, nia lori mak ida kópia orijinál la lori iha. Ida-ne'e mós ita tilan hela kona iha ninian infrasaun ne'ebé totál ne'e hamutuk iha 11 mak ita agora tahan hela daudaun. Hodi hein sira bá halo pagamentu iha banku, depois lori invoice sira mai, sira bele kontinua la'o, depois sira bá diresaun Land Transporte para depois trata fali sira-nia dokumentus ida mate ne'e bele halo moris fila fali. Iha pasa revista ne'e, motorista ida konsege monu ba valeta kuak, tanba hakfodak ho polísia ne'ebé mak halo pasa revista iha estrada públiku. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN. Telespetadores, tuirmai akompaña informasaun sira kona-ba mundu. Austrália limita transferénsia médika ba refujiadus iha Sentru de Detensaun Pasífiku. Parlamentu Austrália aprova ona projetu lei ida hodi hasai direitu médiku atu ordena rekerentes de azilu bele evakua ona husi sentru detensaun rua iha Pasífiku hodi bá halo tratamentu médiku. Akordu ne'e pasa ho votus a favór 37 kontra 35. Maibé oponentes konsidera desizaun ne'e fó risku ba vida refujiadu. The result of the division is ayes 37, noes 35. Rezultadu ne'ebé a favór 37 no kontra 35. Asuntu ne'e afirmativamente rezolvidu ona. Ha'u sei liga ba sekretáriu. The matter is resolved in the affirmative. I call the clerk. Iha sub-polémika polítika imigrasaun Austrália hateten, rekerentes azilu ne'ebé interseptadu iha tasi sei haruka ba kampu refujiadu Papua New Guiné no Nauru, no sira labele sama ain iha Austrália, maske sira konsidera hanesan refujiadu. Maibé iha fulan Fevereiru, Koligasaun Liberál Nasionál Austrália, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Scott Morrison, hamutuk ho parlamentares independentes no opozisaun, fó direitu ba médiku atu ordena rekerentes azilu bele haruka ba Austrália, bainhira sira presiza kuidadu médiku nesesáriu. Hafoin garante iha reeleisaun iha fulan Maiu, Scott Morrison promete nia governu sei tenta revoga lejizlasaun, maske presiza apoiu husi parlamentares independentes, tanba koligasaun la goza nia direitu maioria iha Senadu Kámara Deputadu Austrália. Investigadór ONU konsidera komunidade internasionál la iha podér sufisiente atu garante justisa ba kazu asasinatu husi jornalista Jamal Khashoggi. Investigadora ONU Agnes Callamard hato'o asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun konferénsia Bruxelas. Relatora ONU ba ezekusaun estrajudisiál kontinua husu asaun ba Uniaun Europeia no Estadus Unidus Amérika, tanba halo hela investigasaun kriminál internasionál kona-ba asasinatu hasoru jornalista Jamal Khashoggi. She has published The execution of Mr. Khashoggi was a state execution. Ezekusaun Señór Jamal Khashoggi hanesan ezekusaun estatál. Ida-ne'e la'ós hanesan tentativa ne'ebé finjidu ba operasaun fraudulenta ka erru ida, maibé ida-ne'e hanesan asasinatu estatál no ho ida-ne'e importante ba Estadu Arábia Saudita tenke mantein. To'o ohin loron seidauk iha movimentu ida husi parte komunidade internasionál hodi trata kona-ba Señór Jamal Khashoggi nia mate. Hanesan buat ida ne'ebé patrosinadu, akonsella no ordenadu husi Estadu. Ho falla husi responsabilidade ba Arábia Saudita, tenta hodi fó pena ba Arábia Saudita. Relasiona ho asasinatu Jamal Khashoggi, komunidade internasionál haruka hela mensajen ne'e katak Estadu sira iha podér ne'ebé sufisiente hodi bele anula kazu asasinatu jornalista ida. Of Mr. Jamal Khashoggi, the international community is sending just this message, that state with sufficient power can get away with murdering a journalist. Jornalista Jamal Khashoggi mate iha konsuladu Riyadh, Istambul, Turkia, iha tinan 2018, tanba asasinatu husi ajente saudita. Asasinatu ne'e provoka ajitasaun globál ne'ebé hamonu imajen prínsipe erdeiru saudita. Ajénsia Intelijénsia Sentrál no governu osidentál balun fiar katak Prínsipe Mohammed mak planeia ba asasinatu ne'e, maibé autoridade saudita hateten Prínsipe Mohammed la envolve iha kazu ne'e. Ita kontinua notísias desportivas. Modalidade ténis do kampu elimina husi SEA Games tinan ne'e hafoin simu derrota husi uma-na'in Filipina. Modalidade desportu ténis do kampu, Obrigado tenke elimina, foin derrota kontra ekipa uma-na'in Filipina ho skor 2 a 0. Iha set dahuluk ekipa Timor-Leste konsege fó presaun ba ekipa uma-na'in, maibé la konsege prodús pontus ho di'ak. Ekipa uma-na'in ne'ebé hetan apoiu másimu husi nia adeptus ho fiar an hatudu jogu ne'ebé di'ak, ho nune'e fó presaun ba ekipa Timor-Leste, nune'e iha set primeiru termina ho pontus 6 a 1. Hafoin deskansa minutu 5 hakat ba fali segunda parte, ekipa uma-na'in kontinua fó presaun maka'as liuhusi tátika no tékniku ne'ebé atrai tebes adeptu sira. Ekipa Timor-Leste konsege halo duni mudansa ba jogu, maibé labele halo buat barak, tanba ekipa Filipina domina liu jogu, no fasil halakon tan ekipa Timor-Leste iha set daruak ho skor 6 a 1. Ho rezultadu ne'e mak Obrigado, ekipa Timor-Leste husi modalidade ténis do kampu tenke elimina. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Telespetadores, ida-ne'e mak notísia ba edisaun ohin, ita kontinua previzaun tempu ba loron aban. Ida-ne'e mak previzaun tempu ba loron aban. Telespetadores, ami hakarak informa katak konteúdu husi previzaun tempu ida-ne'e responsabiliza husi GMN. Até próxima.